Chapitre 15. Plus une chose est haute de nature, plus rarement elle réussit. Vous, hommes supérieurs, ici, n'êtes-vous pas tous manqués? Ayez courage, qu'importe. Combien de choses sont encore possibles? Apprenez à rire de vous-même comme il faut rire. Si vous êtes manqués, tout à fait ou à demi, quoi d'étonnant à cela, vous qui êtes à demi brisés? En vous ne se bouscule-t-il pas et ne se cogne-t-il pas l'avenir de l'homme, le plus lointain de l'homme, sa plus grande profondeur, ce qu'il y a de plus haut, haut, jusqu'aux étoiles, sa force énorme? Tout cela n'écume-t-il pas, ne s'affronte-t-il pas dans votre marmite? Quoi d'étonnant que de plus d'une marmite se brise? Apprenez à rire de vous, comme il faut rire. Oh, vous, hommes supérieurs! Oh, combien de choses sont encore possibles! Et en vérité, combien de choses n'ont-elles pas déjà réussi? Combien cette terre est riche en petites choses bonnes et parfaites, en réussite. Entourez-vous de petites choses bonnes et parfaites, vous, hommes supérieurs. Leur maturité dorée guérit le cœur. Ce qui est parfait enseigne à espérer. Chapitre 16. Qu'est-ce qui était jusqu'à maintenant, ici sur terre, le péché le plus grand? N'était-ce pas la parole de celui qui disait « Malheur à ceux, ici, qui rient » ? Ne trouva-t-il pas lui-même des raisons de rire sur terre? Alors, c'est qu'il a mal cherché. Un enfant même y trouve des raisons de rire. Celui-là, il n'aimait pas assez. Sinon, il nous aurait aimés nous aussi, nous, les rieurs. Mais il nous haïssait et se gaussait de nous. Il nous promettait pleurs et grincements de dents. Faut-il tout de suite pousser des jurons là où on n'aime pas? Cela, ce me semble de mauvais goût. Mais c'est ainsi que fit cet intransigeant. Il venait de la populace. Et lui-même, il n'aimait pas suffisamment. Sinon, il se serait moins irrité de ne pas être aimé. Tout grand amour ne veut pas d'amour. Il veut davantage. Éloignez-vous du chemin de tous les intransigeants de cette sorte. C'est la façon pauvre et malade, une façon populacière. Ils regardent de bien mauvaise façon cette vie. Ils n'ont que regard méchant pour cette terre. Éloignez-vous du chemin de tous ces intransigeants. Ils ont les pieds lourds et les cœurs moites. Comment la terre pourrait-elle paraître légère à de tels gens? Chapitre 17. C'est tordu que toutes les bonnes choses approchent de leur but. Pareilles aux chats, elles font le gros dos et ronronnent à l'intérieur d'elles-mêmes face à leur bonheur prochain. Toutes les bonnes choses rient. La démarche révèle si quelqu'un déjà marche dans sa voie. Aussi, regardez-moi marcher. Mais celui qui s'approche de son but, celui-là danse. Et en vérité, ce n'est pas une statue que je suis devenu. Je ne suis pas devenu fixe, atone de pierre, une colonne. J'aime la course rapide. Et même s'il existe sur terre aussi marée et épaisse tristesse, celui qui a les pieds légers, celui-là court même sur la boue et y danse comme sur de la glace solide. Haut les cœurs, mes frères, haut, plus haut encore. Et tâchez aussi de ne pas oublier les jambes, haut les jambes aussi, bons danseurs que vous êtes, et mieux encore, sachez vous tenir sur la tête. Chapitre 18. Cette couronne de celui qui rit, cette couronne de roses,
Moi-même je me mis cette couronne, moi-même je consacrai mon rire. Je n'en trouvai pas d'autre qui fût aujourd'hui suffisamment fort. Zarathustra, le danseur, Zarathustra le léger qui fait signe des ailes, prêt à prendre son envol, faisant signe aux oiseaux, prêt et dispos, tout d'allégresse et de légèreté. Zarathustra qui dit vrai, qui rit vrai, lui qui n'est ni impatient, ni intransigeant, lui qui est quelqu'un qui aime les sauts et les écarts. Moi-même, je me mis cette couronne. Chapitre 19. Haut les cœurs, mes frères, haut, plus haut encore, et surtout tâchez de ne pas oublier les jambes. Haut les jambes aussi, bons danseurs que vous êtes, et mieux encore, sachez vous tenir sur la tête. Dans le bonheur aussi, il y a des lourdeurs de bête et des pâteaux depuis le début. Il se donne une étrange peine, semblable à un éléphant qui s'efforce de se tenir sur la tête. Mieux vaut encore être fou de bonheur que fou de malheur. Mieux vaut danser lourdement que de marcher en se traînant. Apprenez donc ce que m'enseigne ma sagesse. Même la pire des choses a de bons côtés. Même la pire des choses a de bonnes jambes pour danser. Apprenez donc, vous-même, hommes supérieurs, à bien vous tenir sur vos jambes. Désapprenez donc à souffler la tristesse, désapprenez toute l'affliction populacière. Oh, combien me semble triste aujourd'hui encore les gens foutres de la populace. Cet aujourd'hui est celui de la populace. Chapitre 20. Soyez pareils au vent qui se précipite hors de ces cavernes des montagnes. Il veut danser au son de son propre sifflet. Les mers tremblent et bondissent sous les traces de ses pas. Celui qui donne des ailes aux ânes, qui traite les lionnes, béni soit-il ce bon esprit impétueux qui vient comme une tempête pour tout aujourd'hui et toute populace, qui est l'ennemi des têtes de chardon et des têtes d'ergouteurs et de toutes les familles mortes et de toutes les mauvaises herbes. Béni soit cet esprit de tempête, bon, libre et sauvage, qui danse sur les marécages et les afflictions comme sur des prairies. Celui qui hait les chiens phtisiques de la populace et toute progéniture sombre et manquée. Béni soit cet esprit de tous les esprits libres. La tempête rieuse qui souffle du sable aux yeux de tous ceux qui voient tout en noir, de tous ceux qui sont purulents. Vous, hommes supérieurs, ce qu'il y a de pire en vous, c'est que vous n'ayez pas appris à danser comme il faut danser, à danser par-dessus vous-même. Qu'importe que vous ayez été manqué. Peu de choses sont encore possibles. Aussi, apprenez donc à rire par-delà vous-même. Haut les cœurs, bons danseurs, haut, plus haut encore, et n'oubliez pas non plus le bon rire. Cette couronne de celui qui rit, cette couronne de rose, à vous, mes frères, je vous la jette cette couronne. J'ai consacré le rire, vous, hommes supérieurs, apprenez donc à rire. Le chant de mélancolie. Chapitre 1. Lorsque Zarathustra fit ses discours, il se tenait près de l'entrée de sa caverne. Mais sur ces dernières paroles, il se déroba à ses hôtes et s'enfuit quelques instants à l'air libre. « Ô senteur pure, autour de moi !» s'écria-t-il. « Ô silence bienheureux, autour de moi !» Mais où sont mes animaux? Approchez, approchez mon aigle et mon serpent. Dites-moi, mes animaux, ces hommes supérieurs, tous tant qu'ils sont, ne sentent-ils peut-être pas bon? Ô senteur pure, autour de moi, c'est maintenant seulement que je sais et que je sens comme je vous aime, vous, mes animaux. Et Zarathustra dit une fois encore,
je vous aime, mes animaux. Mais l'aigle et le serpent se blottirent auprès de lui lorsqu'il eut dit ces mots, et levèrent les yeux vers lui. Ils étaient ainsi tous les trois réunis, et ils humaient et reniflaient ensemble le bon air. Car l'air, ici dehors, était meilleur qu'auprès des hommes supérieurs. Chapitre 2. Mais à peine Zarathustra eut-il quitté sa caverne, que le vieux magicien se leva, regarda autour de lui d'un air rusé et dit « Il est dehors !» Et déjà, vous, homme supérieur, que je vous chatouille un peu de ce nom flatteur et laudateur, pareil à lui. Déjà mon terrible esprit de tromperie et de prestidigitation m'assaille, mon diable mélancolique, lui qui est l'adversaire par essence de Zarathustra. Veuillez l'en excuser. Or, il veut faire des tours de magie devant vous, c'est justement son heure. C'est en vain que je lutte contre cet esprit mauvais. Pour vous tous, quels que puissent être les honneurs que vous vous donniez par les mots, que vous vous nommiez les esprits libres, ou les véridiques, ou les pénitents de l'esprit, ou les déchaînés, ou les grands nostalgiques. Pour vous tous qui souffrez du grand dégoût, tout comme moi, vous dont le vieux Dieu est mort, et pour qui il n'y a pas encore de nouveau Dieu au berceau, dans les langes. Pour vous tous, mon esprit mauvais, mon diable magicien, est bénéfique. Je vous connais, vous, les hommes supérieurs. Je le connais, lui. Je connais aussi ce monstre que j'aime malgré moi, ce Zarathustra. Lui-même me fait souvent penser à un beau masque de saint. Pareil à un curieux déguisement nouveau dans lequel se complaît mon esprit, le diable mélancolique. Il me semble souvent que j'aime Zarathustra, au nom de mon mauvais esprit. Mais déjà il m'assaille, celui-là, et me contraint, cet esprit de mélancolie, ce diable du crépuscule, et en vérité, homme supérieur, il se complaît. Ouvrez seulement les yeux. Il se complaît à venir, nu, mâle ou femelle, je n'en sais encore rien. Mais il vient, il me force, ô douleur, ouvrez vos sens. Le jour s'éteint, c'est le soir maintenant qui vient pour toutes choses, même pour les choses les meilleures. Écoutez et voyez, homme supérieur, quel diable est-ce, s'il est l'homme ou s'il est femme, cet esprit de la mélancolie du soir. Ainsi parlait le vieux magicien, puis il regarda autour de lui l'air rusé et prit alors sa harpe. Chapitre 3. Dans l'air où la clarté s'éteint, quand déjà la consolation de la rosée sourd vers la terre, invisible sans être entendue, car elle porte de doux souliers, la rosée consolatrice, pareille à tous les doux consolateurs. Te souviens-tu, cœur brûlant, comme tu étais assoiffé jadis, de larmes célestes et de gouttes de rosée, brûlé et fatigué, tu avais soif. Pendant que sur de jeunes sentiers d'herbe, de cruels regards du soleil noir, à travers les arbres noirs, couraient autour de toi d'aveuglants regards de feu du soleil, heureux de faire le mal, le prétendant de la vérité. Toi, c'est ainsi qu'il se moque. Non, un poète seulement, un animal rusé, pillard, qui se glisse, qui doit mentir, contraint de mentir sciemment, volontairement. Avide de proie, au masque bariolé, se masquant lui-même, proie de lui-même. Ça, le prétendant de la vérité. Non, rien qu'un fou, rien qu'un poète, au discours bigarré,
criant à travers ces masques de fous, grimpant sur de mensonges et ponts de mots, sur des arcs-en-ciel multicolores, entre de faux ciels et de fausses terres, volant, errant de ça de là, rien qu'un fou, rien qu'un poète. Ça, le prétendant de la vérité. Non, pas silencieux, figé, lisse et froid, devenu image, non statue de Dieu, dressé devant les temples. Un gardien de porte divine, non pas, mais ennemi de telle statue de la vérité, plus à son aise dans les brousses que devant les temples, plein de caprices comme un chat, sautant à travers toutes les fenêtres, fuit dans tous les hasards, pendant le nez vers toute forêt vierge, humant plein de désir, de langueur, que, dans les forêts vierges, parmi les bêtes de proie au pelage tacheté, tu es couru, pêcheur, plein de santé multicolore et beau, les babines lascives, bienheureux et moqueur, bienheureux et infernal, bienheureux et avide de sang, pillard, te faufilant aux aguets, ou bien pareil à l'aigle qui longtemps, longtemps regarde fixement l'abîme, ces abîmes. Oh, comme ils tournoient, descendent, s'enfoncent, toujours plus bas, en des profondeurs toujours plus profondes, puis, tout à coup, piquant droit, d'un vol qui plonge, se jetant sur des agneaux, d'un coup en proie à la fringale, avide d'agneaux, irrité contre toutes les âmes d'agneaux, irrité, plein de colère pour tout ce qui regarde à la façon des moutons, avec des yeux de mouton, la laine crépue, gris, avec le bon vouloir des agneaux moutons. Ainsi, tel l'aigle, tel la panthère, sont les désirs du poète. Sont tes désirs sous 1000 masques, toi, ô fou, toi, ô poète. Toi qui as regardé l'homme, autant Dieu que mouton, déchirer le Dieu en l'homme, tout comme le mouton en l'homme. Rire d'un rire déchirant, cela c'est ta félicité. Félicité de la panthère, de l'aigle, félicité du poète et du fou. Dans l'air obscurci, quand déjà la faucille de la lune, verte parmi les rougeoiements pourpres, se faufile, jalouse, ennemie du jour, se faufilant, fauchant, à chaque pas en secret, tout près de hamacs couverts de roses, jusqu'à ce qu'il s'effondre pâle, descendant dans la nuit. C'est ainsi que je sombrais, jadis moi-même, tombant du haut de ma vérité folie, du haut de mes désirs du jour, fatigué du jour, malade de lumière. Je sombrais, descendant vers le soir, vers l'ombre, brûlé et assoiffé, par une vérité. Te souviens-tu, ô cœur brûlant, comme tu étais assoiffé? Oh, que je sois banni de toute vérité, rien qu'un fou, rien qu'un poète. De la science. Ainsi chantait le magicien, et tous ceux qui étaient ensemble se prenaient, tels des oiseaux, sans le remarquer, dans les filets d'une volupté rusée et mélancolique. Seul le consciencieux de l'esprit ne fut pas pris. Il enleva en un clin d'œil sa harpe au magicien et s'écria « De l'air, faites entrer le bon air, faites entrer Zarathustra. Tu rends l'air lourd et empoisonné dans cette caverne, vieux magicien de malheur. Tu séduis et détournes, toi le faux, le fin, vers des besoins et des fourrés inconnus. Et oh, malheur à nous, quand des gens comme toi font des discours sur la vérité et s'en réclament.
Malheur à tous les esprits libres qui ne sont pas sur leur garde devant de tels magiciens. C'en est fait de leur liberté. Parce que tu enseignes, tu les ramènes et les attires à nouveau dans des prisons. Vieux diable mélancolique, dans ta plainte résonne un appeau. Tu es pareil à ceux qui, avec leur éloge de la chasteté, en secret, invitent aux voluptés. Ainsi parlait le consciencieux. Mais le vieux magicien regarda autour de lui, jouit de sa victoire et en ravala le dépit que lui causait le consciencieux. « Tais-toi, dit-il d'une voix sans timbre. De bonnes chansons veulent avoir un bon écho. Auprès de bonnes chansons, il faut se taire longtemps. Ainsi font-ils, tous ces hommes supérieurs. Mais toi, tu n'as pas dû comprendre grand-chose à ma chanson. En toi, il y a fort peu d'un esprit enchanteur. Tu me fais un compliment en me distinguant de toi, répondit le consciencieux. Fort bien. Mais vous autres, que vois-je? Vous, encore tout là, assis l'œil plein d'avidité. Vous, âme libre, où s'en est donc allée votre liberté? Il me semble presque que vous ressemblez à ces gens qui ont longtemps regardé danser nues des filles vicieuses. Vos âmes elles-mêmes dansent. En vous, homme supérieur, il faut qu'il y ait davantage que ce que le magicien appelle son esprit mauvais, son esprit de magie et d'imposture. Il faut bien que nous soyons différents. Et, en vérité, nous avons suffisamment parlé et pensé ensemble avant que Zarathustra ne rentre à sa caverne, pour que je ne le sache pas. Nous sommes différents. Nous cherchons des choses différentes, ici en haut également, vous et moi. Moi, en effet, je cherchais davantage de sécurité. C'est encore lui la tour la plus solide et la volonté la plus solide. Aujourd'hui, où tout branle, où la terre tremble toute. Mais vous, si je regarde les yeux que vous faites, c'est tout juste s'il ne me paraît pas que vous cherchez plus d'insécurité, plus de frissons, plus de danger, plus de tremblements de terre. Ce dont vous avez envie, comme il me semble presque, pardonnez-moi ma présomption, homme supérieur. Ce dont vous avez envie, c'est de la pire vie, la vie la plus dangereuse, qui, à moi, me fait le plus peur, de la vie des bêtes sauvages, de forêts, de cavernes, de montagnes abruptes et de dédales de précipices. Et ce ne sont pas les guides qui vous écartent du danger, qui vous plaisent le plus, mais ceux, au contraire, qui vous écartent de tous les chemins, les séducteurs. Mais même si en vous une telle envie est réelle, elle ne m'en semble pas moins impossible. La crainte, voilà, en effet, le sentiment fondamental et héréditaire de l'être humain. C'est par la crainte que tout s'explique, péché originel et vertu originelle. C'est de la crainte aussi qu'est issue et qu'a grandi ma vertu. Elle se nomme science. La crainte, en effet, des bêtes sauvages, c'est celle qu'on a depuis longtemps implantée en l'homme, y compris la crainte de la bête qu'il recèle et craint en lui-même. Zarathustra le nomme le bétail intérieur. Une telle longue et vieille crainte qui s'est enfin affinée, spiritualisée, intellectualisée. Aujourd'hui, il me semble qu'elle se nomme science. Ainsi parlait le consciencieux. Mais Zarathustra, qui revenait justement à sa caverne et qui avait entendu et deviné le dernier discours, jeta une poignée de roses au consciencieux et se rit de ses vérités. « Comment » s'écria-t-il. « Qu'est-ce que je viens d'entendre ? En vérité, il me semble, tu es un bouffon ou c'est moi qui le suis. Ta vérité, je la mets cul par-dessus tête, en un clin d'œil. La crainte, en effet, est notre exception. C'est courage et aventure, et goût de l'incertain, goût de ce qui n'a pas encore été osé. Courage, c'est ce que me semble être
la préhistoire entière de l'homme. Il a envié aux animaux les plus courageux leurs vertus. Il les en a dépouillés. Ce n'est qu'ainsi qu'il est devenu homme. Ce courage-là, enfin affiné, spiritualisé, intellectualisé, ce courage d'homme aux ailes d'aigle, au discernement de serpent. Celui-là, me semble-t-il, il s'appelle aujourd'hui Zarathustra, s'écrièrent tous ceux qui étaient assis ensemble, comme d'une seule bouche, et ils eurent un grand éclat de rire, mais il s'éleva d'eux comme un lourd nuage. Le magicien, lui aussi, se mit à rire et dit avec discernement : « Allons, bien, il s'en est allé, mon esprit mauvais. Et ne vous ai-je pas moi-même mis en garde contre lui, lorsque je disais qu'il était un esprit d'imposture, de mensonge et de tromperie ? Et surtout, en effet, quand il se montrait nu. Mais que puis-je contre ces ruses ? Est-ce moi qui l'ai fait, lui et le monde ? Allons, soyons bons de nouveau et de bonne humeur. Et bien que Zarathustra jette des regards mauvais, regardez-le donc, il m'en veut. Avant que ne vienne la nuit, il réapprendra à m'aimer et à me complimenter. Il ne peut vivre longtemps sans commettre de telles folies. Celui-là, il aime ses ennemis. Il est de tous ceux que j'ai vus, celui qui s'y entend le mieux dans cet art. Mais il s'en venge sur ses amis. Ainsi parlait le vieux magicien, et les hommes supérieurs l'applaudirent, de telle sorte que Zarathustra fit le tour de la compagnie, et qu'avec méchanceté et amour, il se mit à leur secouer les mains, tout comme quelqu'un qui aurait à réparer et à faire amende honorable de quelque chose auprès de chacun. Mais, lorsque ce faisant, il arriva à proximité de la porte de sa caverne, de nouveau, il fut pris de l'envie du bon air frais du dehors. Il eut envie de revoir ses animaux, et déjà, il voulait se glisser dehors. Parmi les filles du désert. Chapitre 1. Ne t'en va pas, dit alors le voyageur qui s'appelait l'ombre de Zarathustra. Reste auprès de nous, sinon il se pourrait que la vieille affliction sourde nous assaille. Déjà, ce vieux magicien nous a prodigué ce qu'il y avait de pire, et regarde-le donc. Le bon pape pieux a les larmes aux yeux, et il s'est de nouveau embarqué sur la mer de la mélancolie. Ces rois peuvent bien faire bonne figure en notre présence. C'est ce qu'ils ont appris, eux, le mieux aujourd'hui parmi nous tous. S'ils n'avaient pas de témoins, je parie que chez eux, le vilain jeu recommencerait. Le vilain jeu des nuages qui passent, de la mélancolie humide, des ciels voilés, des soleils furtifs, des vents d'automne qui hurlent. Le vilain jeu de nos pleurs et de nos cris de détresse. Reste auprès de nous, ô Zarathustra. Il y a ici bien de la misère cachée qui veut parler. Il y a beaucoup de soirs, beaucoup de nuages, beaucoup d'air lourd. Tu nous as nourris d'une forte nourriture d'hommes et de forts préceptes. Ne tolère pas qu'au dessert, les esprits féminins, amollis, de nouveau nous assaillent. Toi seul, tu rends l'air autour de toi fort et clair. Ai-je jamais, sur terre, trouvé d'aussi bon air qu'auprès de toi, dans ta caverne ? J'ai pourtant vu bien des pays. Mon nez a appris à jauger bien des sortes d'air. Mais c'est auprès de toi que mes narines ont goûté leur joie la plus grande. Si ce n'est, oh, pardonne-moi un vieux souvenir. Pardonne-moi ma vieille chanson de dessert que j'ai jadis composée parmi les filles du désert. Auprès d'elles, en effet, l'air était aussi bon, aussi pur, oriental. C'est là que je fus le plus loin de la vieille Europe nuageuse, humide, mélancolique. En ce temps-là, j'aimais les filles de l'Orient et un autre ciel bleu,
qui n'est pas couvert de nuages et de pensées. Vous ne pourriez croire combien elles étaient sagement assises quand elles ne dansaient pas, profondes mais sans pensée, comme de petits secrets, comme des énigmes enrubannées, comme des noix pour le dessert. Multicolores et étrangères, c'est vrai, mais sans nuages, les devinettes que l'on peut deviner. Pour l'amour de ces filles-là, j'ai jadis conçu un psaume pour le dessert. Ainsi parla le voyageur et ombre. Et avant même que quelqu'un lui ait répondu, il s'était déjà emparé de la harpe du vieux magicien. Il avait croisé les jambes et regardé autour de lui avec détachement et sagesse, comme quelqu'un qui goûte, en des pays étrangers, un nouvel air inconnu. Puis il commença à chanter, en poussant une sorte de rugissement. Chapitre 2. Le désert croît. Malheur à malheur à qui recèle des déserts. Ah, solennel, vraiment solennel, un digne début d'un solennel africain, digne d'un lion ou d'un singe hurleur moralisant. Mais ce n'est rien pour vous, vous, amis, chers entre toutes, au pied desquels, pour la première fois, il m'est permis à moi, permis à un Européen, d'être assis, sous des palmes. C'est là. Merveilleux, en vérité. Me voilà assis là, si près du désert et déjà, à nouveau si loin du désert. Et en rien dévasté encore, mais avalé, en effet, par cette oasis de toute la plus petite. Elle ouvrait, juste en bâillant, son adorable gueule de toute grande, la plus parfumée de toutes les petites gueules. J'y suis tombé dedans, dedans à travers, parmi vous, amies les plus charmantes. C'est là. Gloire, gloire à cette baleine, d'avoir veillé ainsi au bien-être de son hôte, comprenez-vous. Mon allusion érudite. Gloire à son ventre, s'il a été pareil à celui-ci, un ventre oasis, aussi aimable que celui-ci. Mais ce dont je doute, c'est pourquoi je viens d'Europe. Davantage percluse de doute que toutes les autres vieilles petites épouses légitimes. Que Dieu la guérisse. Amen. Me voilà assis, dans cette oasis la plus petite, pareille à une datte, brun, sucré, doré, avide, d'une ronde bouche de fillette, et plus encore des dents tranchantes, glacées, blanches comme la neige, dents de fillette. C'est elle dont a soif le cœur. De toutes les dattes chaudes, c'est là. Pareil à ces fruits du sud, trop pareil à eux, me voici étendu ici, entouré par le vol des insectes, qui jouent autour de moi et me flairent, et assiégé, de même, de souhaits et d'idées, plus petit, plus fou encore, assiégé par vous, fille chat, muette et songeuse, Doudou et Suleika, ensphinxés pour bourrer, en un seul mot beaucoup de sentiments. Pardonne-moi, ô Dieu, ce péché contre la langue. Me voilà ici, respirant le meilleur air, l'air du paradis en vérité, un air clair, léger, inondé d'or, le meilleur air, jamais tombé de la lune. Était-ce par hasard, ou par présomption, comme le racontent les anciens poètes? Mais moi, vieux douteur, j'en doute, c'est que je viens d'Europe. Plus percluse de doute que toutes les vieilles petites épouses. Que Dieu la guérisse. Amen.
respirant cet air le plus beau, ses narines gonflées comme des coupes. Sans avenir, sans souvenir, me voilà assis, ici, vous, amie très charmante, regardant le palmier qui, pareil à une danseuse, se plie, s'incline, les hanches flexibles. On fait pareil si on regarde longtemps. N'a-t-il pas, pareil à une danseuse, comme il me semble, trop longtemps, dangereusement longtemps, n'a-t-il pas été debout, toujours, sur une seule jambe? N'en oublia-t-il pas l'autre jambe, si je me trompe? En vain, tout au moins, je cherchais la précieuse jumelle, perdue, trésor perdu, à savoir l'autre jambe. Dans la sainte proximité de l'or charmante et délicate, jupette, toute pailletée, toute plissée, toute volante, oui, belles amies, si vous vouliez me croire tout à fait, il l'a perdue, elle est partie, partie pour toujours, l'autre jambe. Oh, que c'est dommage pour l'autre jolie jambe. Où peut-elle bien être? Et ce désolé, solitaire, la jambe, toute seule? Peut-être a-t-elle peur d'un monde léonin, terrible, aux boucles blondes? Ou peut-être est-elle déjà rongée, grignotée, pitoyablement grignotée, malheur, oh malheur! C'est là. Oh, ne pleurez pas, tendre cœur, ne pleurez pas, cœur de date, sein de lait, petit cœur de réglisse, ne pleure plus, pâle doudou, sois homme, Suleika, courage, courage. Ou bien faudrait-il ici un tonique, un cordial, une maxime pleine d'onction, un encouragement solennel? Ah, redresse-toi, ma dignité, vertueuse dignité, dignité d'Européen. Souffle, souffle à ton tour, soufflez de vertu. Ah, hurlez une fois encore, hurlez moralement, comme lion moral. Hurlez devant les filles du désert, car les hurlements de vertu, charmante fillette, c'est plus que tout, plus que ferveur d'Européen, plus que fringale d'Européen. Me voilà debout, Européen. Je ne peux faire autrement. Que Dieu m'aide. Amen. Le désert croît. Malheur à qui recèle des déserts. Le réveil. Chapitre 1. Après la chanson du voyageur et de l'ombre, la caverne, d'un coup, se remplit de bruit et de rire. Et comme tous les invités rassemblés parlaient tous en même temps, et comme devant de tels encouragements l'âne lui-même ne put rester muet, Zarathustra fut pris d'une petite répugnance et d'un peu de moquerie à l'égard de ses visiteurs, bien qu'il se réjouît de leur gaieté, car elle lui semblait un signe de guérison. Aussi se glissa-t-il en dehors et parla-t-il à ses animaux. Leur détresse, où s'en est-elle donc allée? Dit-il, et déjà il respirait soulagé de son petit mouvement d'humeur. Auprès de moi, ils ont des appris, ce me semble, à crier de détresse. Mais malheureusement, pas encore à crier. Et Zarathustra se boucha les oreilles, car justement le oui-en de l'âne se mêlait curieusement au hurlement de joie de ces hommes supérieurs. Ils sont joyeux, recommença-t-il. Et peut-être, qui sait, le sont-ils aux dépens de leur hôte. Et si je leur ai appris à rire, ce n'est cependant pas mon rire qu'ils ont appris. Mais qu'importe, ce sont de vieilles gens, ils guérissent à leur manière. Mes oreilles ont supporté bien pire et ne s'en irritèrent point. Ce jour est une victoire. Le voilà qui fuit déjà et recule,
l'esprit de pesanteur, mon vieil ennemi héréditaire. Que la fin de cette journée qui commença si mal et si pesamment sera belle. Et elle veut finir. Voici déjà venir le soir. Le bon cavalier chevauche par-dessus la mer. Comme il se balance, lui, le bienheureux sur sa selle de pourpre, lui, le bienheureux qui rentre chez lui. Le ciel le regarde, lumineux, le monde est loin dans les profondeurs. Ô vous tous, les gens étranges qui venez à moi, cela vaut la peine de vivre chez moi. Ainsi parlait Zarathustra. Et de nouveau on entendit sortir de la caverne les cris et les éclats de rire des gens supérieurs. Alors il recommença en ces termes. Ils mordent, mon amorce est efficace. Leur ennemi aussi les quitte, l'esprit de pesanteur. Déjà ils apprennent à rire sur eux-mêmes. Est-ce que j'entends bien? Ma nourriture virile agit, ma maxime pleine de sève et de force. Et en vérité, je ne les ai pas nourris de légumes qui font gonfler, mais d'une nourriture de guerriers et de conquérants. J'ai veillé de nouveaux désirs. Il y a de nouveaux espoirs dans leurs bras et leurs jambes. Leur cœur se fait plus ample. Ils trouvent des mots nouveaux. Bientôt, leur esprit respirera le contentement. Une telle nourriture, certes, n'est pas pour des enfants, ni pour des jeunes et de petites vieilles nostalgiques. Celle-là, c'est autrement que l'on s'y prend pour leur retourner les entrailles. Le médecin et leur professeur, ce n'est pas moi. Le dégoût s'écarte de ces hommes supérieurs, tant mieux. Cela, c'est ma victoire. Dans mon royaume, ils deviennent plus sûrs d'eux. Toute sotte pudeur les quitte, ils s'épanchent. Ils vident leur cœur, de bonne heure leur reviennent. Ils se reposent de nouveau et remâchent. Ils deviennent reconnaissants. C'est cela que je tiens pour le signe de meilleur. Dans peu de temps, ils vont imaginer des fêtes et dresser des pierres commémoratives pour les vieux amis. Ce sont des hommes en train de guérir. Ainsi parlait Zarathustra, joyeusement à son cœur. Et il regardait au loin, mais ces animaux se pressaient autour de lui et honoraient son bonheur et son silence. Chapitre 2. Mais tout à coup, l'oreille de Zarathustra fut effrayée. La caverne, en effet, jusqu'ici pleine de bruit et de rire, fut soudain remplie d'un silence de mort. Son nez sentit une fumée parfumée, un encens, comme de pommes de pin brûlées. Que se passe-t-il? Que font-ils donc? Se demanda-t-il, et il se glissa vers l'entrée pour pouvoir regarder ses invités sans être remarqué. Mais, miracle des miracles, que dut-il voir de ses propres yeux? Ils sont tous redevenus pieux, ils prient, ils sont fous, dit-il, et s'étonna au-delà de toute mesure. Et, en vérité, tous ces hommes supérieurs, les deux rois, le pape hors service, le mauvais magicien, le mendiant volontaire, le voyageur et l'ombre, le vieux devin, le consciencieux de l'esprit et l'homme le plus laid. Ils étaient tous pareils à des enfants et à de vieilles femmes croyantes. Ils étaient tous agenouillés et adoraient l'âne. Et voici justement que l'homme le plus laid commençait à gargouiller et à souffler comme si quelque chose d'inexprimable voulait sortir de lui. Mais lorsqu'il eut réussi à en venir aux mots, alors voyez, ce fut une pieuse et étrange litanie en louange de l'âne vénéré et encensé. Voici le son que rendait cette litanie. Amen. Et louange et honneur et sagesse et remerciement et gratitude soient à notre Dieu, d'éternité en éternité.
Mais l'âne, là-dessus, de Brère, oui, il porte notre fardeau. Il prie silhouette de vallée. Il est patient dans son cœur et ne dit jamais non. Et celui qui aime son Dieu le châtie bien. Mais l'âne, là-dessus, de Brère, oui, il ne parle pas, si ce n'est pour dire oui toujours au monde qu'il créa. Ainsi loue-t-il son monde. C'est son astuce de ne pas parler. Ainsi, il est rare qu'il ait tort. Mais l'âne, là-dessus, de Brère, oui, il va discret de par le monde. Griller la couleur du corps, il y enveloppe sa vertu. A-t-il de l'esprit, alors il le cache. Mais chacun de croire à ses longues oreilles. Mais l'âne là-dessus, de Brère, oui, quelle sagesse sacrée est-ce là qu'il ait de longues oreilles, et qu'il ne dise que oui et jamais non? N'a-t-il pas créé le monde à son image, à savoir aussi bête que possible? Mais l'âne, là-dessus, de Brère, oui, tu suis des chemins droits et tordus, peu t'importe ce qui nous semble à nous, hommes droits ou tordus. Par-delà le bien et le mal est ton royaume. C'est ton innocence de ne pas savoir ce qu'est l'innocence. Mais l'âne là-dessus, de Brère, oui, vois à ne pas repousser personne, ni mendiant ni roi. Tu fais venir à toi les petits enfants, et quand les mauvais garnements te séduisent, tu dis naïvement oui. Mais l'âne là-dessus, de Brère, oui, tu aimes les ânesses et les figues fraîches, tu ne méprises pas les nourritures. Un chardon te chatouille le cœur quand tu as faim. C'est là que l'on voit la sagesse d'un Dieu. Mais l'âne, là-dessus, de Brère, oui, la fête de l'âne. Chapitre 1. Mais à ce point de la litanie, Zarathustra ne put se mépriser plus longuement. Il cria « Oui !» plus fort encore que l'âne, et bondit au milieu de ses invités, pris de folie. « Mais que faites-vous donc là, mes bons hommes ?» s'écria-t-il, en soulevant de terre ceux qui priaient. « Malheur si quelqu'un d'autre vous regardait que Zarathustra. Chacun jugerait que vous êtes avec votre nouvelle foi les pires blasphémateurs, ou bien les plus folles de toutes les petites vieilles. Et toi-même, vieux pape, comment cela s'accorde-t-il avec toi-même d'adorer ainsi un âne? Ô Zarathustra, répondit le pape, pardonne-moi, mais pour ce qui est des choses divines, je suis plus au fait encore que toi. Et c'est bien ainsi. Mieux vaut adorer Dieu sous cette apparence-là que sous aucune. Pense à cette maxime-là, mon noble ami. Tu devines vite, il y a de la sagesse en une telle maxime. Celui qui dit « Dieu est esprit », celui-là fit jusqu'aujourd'hui sur terre le pas et le saut des plus grands vers l'incrédulité. Il n'est pas facile de réparer une telle parole sur terre. Mon vieux cœur saute et bondit à la pensée qu'il y a encore quelque chose à adorer sur terre. Pardonne cela, ô Zarathustra, à un pieux, vieux cœur de pape. Et toi, dit Zarathustra, au voyageur et ombre, tu te nommes et te juges un esprit libre, et tu te livres ici à ce genre de culte d'idoles et de curés? Pire encore, ta conduite ici auprès de tes vilaines filles brunes, mauvais nouveau croyant que tu es. C'est bien triste, répondit le voyageur et ombre. Tu as raison. Mais qui puis-je? Le vieux dieu revit, ô Zarathustra. Tu peux dire ce que tu veux. L'homme le plus laid est la cause de tout. C'est lui qui l'a réveillé.
et même s'il dit qu'il l'a jadis tué, la mort n'est jamais chez les dieux qu'un préjugé. Et toi, dit Zarathustra, toi, vieux magicien de malheur, qu'as-tu fait? Qui donc en ces temps libres pourra désormais encore croire en toi, si tu crois en de telles âneries divines? Tu as fait une bêtise. Comment pouvais-tu, toi si intelligent, faire une telle bêtise? Oh, Zarathustra, répondit le malin magicien, tu as raison, ce fut une bêtise, et cela m'a bien été assez pénible. Et toi-même, dit Zarathustra au consciencieux de l'esprit, évalue bien et mets ton doigt contre ton nez. Rien ici ne va-t-il contre ta conscience? Ton esprit n'est-il pas trop pur pour ses prières et les valeurs et les vapeurs de ses frères prieurs? Il y a quelque chose là-dedans, répondit le consciencieux. Il y a même quelque chose dans ce spectacle qui fait du bien à ma conscience. Peut-être n'ai-je pas le droit de croire en ce Dieu, mais ce qui est certain, c'est que c'est sous cette forme que Dieu me paraît encore le plus crédible. Dieu est éternel, selon ce qu'en témoignent les plus pieux. Celui qui a tant de temps devant lui, celui-là prend son temps. Aussi longtemps et aussi bête que possible. Par là, il peut vraiment aller très loin. Et celui qui a trop d'esprit, celui-là sûrement aimerait s'enticher de bêtises et de bouffonneries. Réfléchis sur toi-même, ô Zarathustra. Toi-même, en vérité, toi-même par excès et par sagesse, tu pourrais bien devenir âne. Un sage accompli n'aime-t-il pas emprunter les voies les plus tortueuses? L'évidence l'enseigne, ô Zarathustra, ton évidence. Et toi-même, enfin, dit Zarathustra en se tournant vers l'homme le plus laid qui était encore étendu sur le sol, levant les bras vers l'âne. Il lui donnait, en effet, du vin à boire. Parle, toi, innommable, dis, qu'as-tu fait là? Tu me parais transformé, ton œil brille, le manteau du sublime entoure ta laideur. Qu'as-tu fait? Est-ce donc vrai ce que disent certains, que tu l'as réveillé? Et à quelle fin? N'avait-il pas été tué et éliminé à bon droit? Tu me parais éveillé toi-même. Qu'as-tu fait? Pourquoi t'en es-tu retourné? Pourquoi t'es-tu converti? Parle, toi innommable. Ô Zarathustra, répondit l'homme le plus laid, tu es un coquin. S'il vit encore celui-là, ou vit de nouveau, ou s'il est tout à fait mort. Quel est celui de nous deux qui le sait le mieux? Je te le demande. Mais il y a une chose que je sais. C'est de toi-même que j'appris jadis, ô Zarathustra, celui qui veut tuer le plus radicalement. Celui-là rit. Ce n'est pas par la colère, mais par le rire que l'on tue. Ainsi parlais-tu jadis, Zarathustra. Ô Zarathustra, toi, celui qui est caché, toi, l'anéantisseur sans colère, toi, le saint dangereux. Tu es un coquin. Chapitre 2. Mais alors il arriva que Zarathustra, étonné de tant de réponses de coquins, bondit à nouveau vers la porte de sa caverne, et se mit à crier d'une voix forte, tournée vers tous ses hôtes. Ô farceurs et bouffons, tous tant que vous êtes, pitres, qu'avez-vous à vous déguiser et à vous dissimuler à mes yeux? Comme votre cœur à chacun en frémissait de plaisir et de méchanceté d'être enfin redevenus tels des enfants, à savoir pieux. De ce qu'enfin vous ayez fait encore ce que font les enfants, à savoir prier, joindre les mains et dire « Mon Dieu ». Mais maintenant, déguerpissez de cette chambre d'enfant, ma propre caverne, où tant d'enfantillage aujourd'hui se sent chez lui. Rafraîchissez ici,
dehors de votre présomption d'enfant échauffé et le tohu-bohu de votre cœur. Certes, si vous ne devenez point comme les petits enfants, vous n'entrerez pas au royaume des cieux. Et des mains Zarathustra montra le ciel. Mais nous ne voulons pas du tout le royaume des cieux. Nous sommes devenus les hommes, des hommes. Aussi voulons-nous le royaume de la terre. Chapitre 3. Et une fois encore, Zarathustra se mit à parler. « Ô mes nouveaux amis, dit-il, hommes étranges, hommes supérieurs, comme vous me plaisez à présent, depuis que vous êtes redevenus gais. En vérité, vous vous êtes tous épanouis. Il me semble qu'à des fleurs telles que vous, il faut de nouvelles fêtes. Une vaillante petite folie, quelques services divins et fête de l'âne. Il vous faut quelques vieux et joyeux bouffons à la Zarathustra. Un vent mugissant pour vous nettoyer l'âme et vous la rendre claire. N'oubliez pas cette nuit et cette fête de l'âne, vous, hommes supérieurs. Vous avez inventé cela chez moi. Je le retiens comme un bon signe. De telles choses, seuls ceux qui guérissent les inventent. Et si vous la fêtez encore, cette fête de l'âne, faites-le par amour de vous, et faites-le aussi par amour de moi, et en souvenir de moi. » Ainsi parlait Zarathustra. Le chant d'ivresse. Chapitre 1. Mais entre-temps, tous étaient sortis l'un après l'autre, à l'air libre dans la nuit fraîche et pensive. Mais Zarathustra lui-même conduisait l'homme le plus laid par la main pour lui montrer son monde nocturne et la grande lune ronde et les cascades argentées auprès de sa caverne. Les voilà alors tous debout, silencieux les uns à côté des autres, uniquement de vieilles gens, mais le cœur vaillant, consolé et tout étonné par devers eux d'être si bien sur terre. Mais l'intimité de la nuit étreignait de plus en plus leur cœur. Et de nouveau Zarathustra pensa en lui-même. « Oh, comme ils me plaisent à présent, ces hommes supérieurs !» Mais il ne le dit pas à voix haute, car il honorait leur bonheur et leur silence. Mais alors arriva ce qui, en ce long jour étonnant, fut le plus étonnant. L'homme le plus laid recommença encore une fois, et pour la dernière fois, à gargouiller et à souffler, et lorsqu'il eut enfin réussi à trouver ces mots, voyez, il jaillit de sa bouche, rondement et proprement, une bonne question profonde et claire, qui remua le cœur de tous ceux qui l'écoutaient. « Mes amis, tous tant que vous êtes, dit l'homme le plus laid, que vous en semble-t-il? Au nom de ce jour, moi, pour la première fois, je suis content d'avoir vécu toute la vie durant. Et de témoigner de cela ne me suffit pas. Il vaut la peine de vivre sur la terre. Un jour, une fête en compagnie de Zarathustra m'a appris à aimer la terre. Était-ce cela, la vie? Voilà ce que je veux dire à la mort. Eh bien, allons, encore une fois. Mes amis, que vous en semble-t-il? Ne voulez-vous pas, pareils à moi, dire à la mort? Était-ce cela, la vie? Au nom de Zarathustra, allons, encore une fois. Ainsi parlait l'homme le plus laid. Mais on n'était pas loin de minuit. Et que croyez-vous qu'il arriva? Aussitôt que les hommes supérieurs entendirent sa question, ils prirent tout à coup conscience de leur métamorphose et de leur guérison, et surent qui les leur avait donnée. Alors ils bondirent vers Zarathustra, le remerciant, lui disant leur vénération, le cajolant,
lui baisant les mains, chacun à sa façon, de sorte qu'il y en avait qui riaient et d'autres qui pleuraient. Mais le vieux devin en dansait de joie, et même si, comme le pensent certains chroniqueurs, il était plein de vin doux, il était, certes, plus plein encore de la douceur de la vie, et il avait renoncé à toute fatigue. Il en est même qui racontent qu'alors l'âne a dansé. Ce n'est pas en vain que l'homme le plus laid lui avait auparavant donné à boire du vin. Il a pu en être ainsi ou autrement. Et si en vérité l'âne a dansé ce soir-là, il arrive alors des prodiges bien plus grands et bien plus étranges que ne pourrait l'être un âne qui danse. Bref, comme le dit le dicton de Zarathustra, qu'importe. Chapitre 2. Mais tandis qu'il arrivait ces choses à l'homme le plus laid, Zarathustra se trouvait là, debout comme ivre. Son regard s'éteignait, sa langue claquait, ses pieds vacillaient. Et qui pourrait deviner quelles étaient alors les pensées qui couraient à travers l'âme de Zarathustra? Mais il était visible que son esprit reculait et s'enfuyait, et qu'il était infiniment loin et, comme sur une crête élevée entre deux mers, ainsi qu'il est écrit, entre deux mers, entre deux mondes, entre le passé et l'avenir, flottant tel un lourd nuage. Mais peu à peu, alors que les hommes supérieurs le tenaient dans leurs bras, il revint à lui, et des mains il repoussait la foule de ceux qui le vénéraient, et se faisaient du souci et se pressaient autour de lui. Cependant, il ne parlait pas. Et tout à coup, il tourna rapidement la tête, et il lui semblait entendre quelque chose. Alors, il mit le doigt sur la bouche et dit « Venez ». Et bientôt tout, autour de lui, devint silencieux et mystérieux. Mais des profondeurs sortait lentement le son d'une cloche. Zarathustra l'écoutait, tout comme les hommes supérieurs. Puis une nouvelle fois, il mit le doigt à sa bouche et dit encore « Venez, venez ». Minuit approche. Et sa voix s'était métamorphosée. Mais il ne bougeait toujours pas de place. Le silence devint de plus profond et l'atmosphère plus secrète encore. Et tout le monde écoutait, même l'âne, et les bêtes héraldiques de Zarathustra, l'aigle et le serpent, tout comme la caverne de Zarathustra, et la grande lune froide, et la nuit elle-même. Mais Zarathustra, pour la première fois, pour la troisième fois, mit la main à sa bouche et dit « Venez, venez, venez. Allons maintenant, marchons. C'est l'heure. Allons, cheminons au cœur de la nuit. » Chapitre 3. Homme supérieur, minuit approche. Aussi je veux vous dire quelque chose à l'oreille que m'a dit à l'oreille la vieille cloche qui sonnait. Aussi mystérieusement, de façon aussi terrible, avec autant de cordialité que me le dit cette cloche de minuit, elle qui a vu plus de choses qu'un être humain. Elle qui a compté les battements du cœur, les battements de souffrance de vos pères. Ah, ah, comme il rit en rêve le vieux minuit profond, si profond. Silence, silence. On peut entendre maintes choses qui n'ont pas le droit de se faire entendre de jour. Or maintenant que l'air est frais, et que tout le vacarme de vos cœurs s'est apaisé, maintenant, tout cela parle, on l'entend, tout cela se glisse dans les âmes nocturnes, vigilantes. Ah, ah, comme il soupire, comme il rit en rêve. Ne l'entends-tu pas, comme il te parle, terrible, en secret, cordial, le vieux minuit profond, si profond. Ô homme, prends garde. Chapitre 4.
Malheur à moi, où le temps s'en est-il allé? Ne suis-je pas tombé dans des puits profonds? Le monde dort. Ah, le chien hurle, la lune brille. Je préfère mourir, oui, mourir, plutôt que de vous dire ce que pense à l'instant mon cœur de minuit. Je suis déjà mort, c'est fini. Araignée, qu'as-tu à tisser autour de moi? Veux-tu du sang? Ah, la rosée tombe, l'heure vient. L'heure où je frissonne, où j'ai froid. L'heure qui vient et interroge, interroge, interroge encore. Qui a assez de cœur? Qui doit être le maître de la terre? Qui veut dire c'est ainsi que vous devez couler, vous les grands et les petits fleuves? L'heure approche. Ô homme supérieur, prends garde. Ce discours-là est pour des oreilles déliées, pour tes oreilles. Que dit le profond minuit? Chapitre 5. Cela m'emporte, mon âme danse. Ô ma tâche journalière. Qui sera le maître de la terre? La lune est fraîche, le vent se tait. Ah, vous êtes-vous déjà envolé assez haut? Vous avez dansé, mais une jambe, ce n'est pas encore une aile. Bon danseur que vous êtes, maintenant, tout plaisir est passé. Le vin devint de la levure, tous les gobelets sont affadis, les tombes balbutient. Vous ne vous êtes pas envolé assez haut. Voici que les tombes balbutient. Délivrez donc les morts. Pourquoi fait-il nuit si longtemps? La lune ne nous enivre-t-elle pas? Vous, hommes supérieurs, délivrez donc les tombeaux, réveillez les cadavres. Quoi donc? Qu'est-ce que le ver a encore à fouiller? L'heure, l'heure approche. La cloche gronde, le cœur grince encore. Le ver ronge encore le bois, le cœur. Hélas, hélas, le monde est profond. Chapitre 6. Douce lyre, douce lyre. J'aime ta sonorité de crapaud enivré. Que ta sonorité vient de loin, de bien loin, des étangs de l'amour. Ô toi, vieille cloche, douce lyre, chaque douleur t'a déchiré le cœur, la douleur du père, la douleur des pères, la douleur des ancêtres les plus reculés. Ton discours devient mûr, mûr, tel l'automne doré et l'après-midi doré, tel mon cœur d'ermite. Te voici qui te met à parler, le monde lui-même a mûri, la grappe mûrit. La voici qui veut mourir, mourir de bonheur. Vous, homme supérieur, ne le sentez-vous pas? Secrètement un parfum se met à sourdre, à monter. Un parfum et une odeur d'éternité, une odeur rose bienheureuse, brune et dorée de vin, odeur de vieux bonheur. De bonheur de minuit enivré de mourir, qui chante. Le monde est profond, et plus profond que le jour ne le pensait. Chapitre 7. Laisse-moi, laisse-moi. Pour toi je suis trop pur, ne me touche pas. Mon monde, à l'instant, n'est-il pas devenu parfait? Ma peau est trop pure pour tes mains. Laisse-moi, jour opaque, bête et pâteau. Minuit n'est-il pas plus clair? Que les plus purs soient les maîtres de la terre, les plus méconnus, les plus forts, les âmes de minuit,
qui sont plus claires et plus profondes que tout jour. Ô jour, tu tâtonnes vers moi, tu cherches à tâtons mon bonheur. Je suis riche pour toi, solitaire, un trésor, une chambre pleine d'or. Ô monde, tu me veux, moi? Suis-je assez du monde pour toi? Ai-je de l'esprit? Suis-je divin? Mes jours et monde, vous êtes par trop lourdeaux. Ayez des mains plus intelligentes. Tendez les mains vers un bonheur plus profond, un malheur plus profond. Tendez les mains vers quelque Dieu, ne tendez pas les mains vers moi. Mon malheur, mon bonheur sont profonds, ô jour étrange. Mais cependant, je ne suis point un Dieu, je ne suis pas un enfer de Dieu. Profonde est sa douleur. Chapitre 8. La douleur divine est plus profonde, ô monde étrange. Tends les mains vers la douleur de Dieu, non vers moi. Que suis-je? Une lyre en proie à une douce ivresse, une lyre de minuit, un crapaud-cloche que personne ne comprend, mais qui ne peut faire autrement que parler, parler devant des sourds. Vous, homme supérieur, car vous ne me comprenez pas. C'est fini, c'est fini. Ô jeunesse, ô midi, ô après-midi. Or maintenant sont venus le soir et la nuit, et minuit. Le chien hurle le vent. Le vent n'est-il pas un chien? Il pleure, jappe, geint. Ah, ah, comme elle soupire, comme elle rit, comme elle halète et râle, la nuit de minuit. Comme elle parle sobrement, cette grande poétesse ivre. Elle a certes enivré sa propre ivresse. Devint-elle suréveillée? Rumine-t-elle? Elle rumine sa douleur en rêve, la vieille nuit de minuit, vieille et profonde, et plus encore son plaisir. Joie, en effet, quand déjà la douleur est profonde. Le plaisir est plus profond encore que la douleur du cœur. Chapitre 9. Toi, le cep de vigne, tu me loues. Pourtant je te coupais. Je suis cruel, tu saignes. Qu'est-ce que ta louange demande à ma cruauté enivrée? Tout ce qui est parvenu à sa plénitude, tout ce qui est mûr, veut mourir. Voilà ce que tu dis. Béni, béni soit le couperet du vigneron. Mais tout ce qui n'est pas mûr veut vivre. Douleur. La douleur dit, péris, va-t'en, ô douleur. Mais tout ce qui souffre veut vivre, afin de devenir mûr et joyeux et rempli de désir. Plein du désir de plus lointain, de plus haut, de plus clair. Je veux des héritiers. Ainsi parle tout ce qui souffre. Je veux des enfants. Je ne me veux pas moi-même. Mais le plaisir ne veut pas d'héritier, pas d'enfant. Le plaisir se veut lui-même. Il veut l'éternité, il veut le retour, il veut le tout. Éternellement, semblable à lui-même. La douleur dit, brise-toi, saigne, ô cœur. Va, jambe, aile, vole, au loin, en haut, douleur. Allons, eh bien, ô mon vieux cœur, la douleur dit, péris. Chapitre 10. Vous, homme supérieur, que vous en semble-t-il? Suis-je un devin? Un rêveur? Un homme ivre? Un homme qui explique ses rêves? Une cloche de minuit? Une goutte de rosée? Une brume et une odeur d'éternité? Ne l'entendez-vous pas?
Voici que mon monde est devenu parfait. Minuit est aussi midi. La douleur est aussi un plaisir, la malédiction est aussi une bénédiction. La nuit est aussi un soleil. Allez-vous-en, ou bien apprenez-le. Un sage est aussi un fou. Avez-vous jamais dit oui à un plaisir? Oh, mes amis, alors vous avez dit oui, aussi oui. Alors vous avez dit aussi oui aussi à toute douleur. Toutes les choses sont enchaînées, enchevêtrées, amoureuses les unes des autres. Si vous avez jamais voulu une fois, deux fois, si vous avez jamais dit « tu me plais, bonheur », fuite, instant, alors vous vouliez tout retrouver, tout de nouveau, tout éternellement, tout enchaîne, pardon, tout éternellement, tout enchaîné, tout enchevêtré, amoureux. Oh, ainsi vous aimerez le monde. Vous, les éternels, aimez-les éternellement et tout le temps. Et à la douleur aussi dites, péris, mais reviens, car toute joie veut l'éternité. Chapitre 11. Toute joie veut l'éternité de toute chose, veut le miel. Elle veut du levain, un minuit ivre, elle veut des tombes, elle veut un crépuscule doré. Qu'est-ce que ne veut pas la joie? Elle est plus assoiffée, plus cordiale, plus affamée, plus effrayante, plus secrète que toute douleur. Elle se veut, se mord à elle-même. La volonté de l'anneau lutte en elle. Elle veut de l'amour, elle veut de la haine. Elle est une surabondante richesse. Elle prodigue, jette, mendie, afin que quelqu'un la prenne, remercie celui qui la prend. Elle aimerait être haïe. La joie est si riche qu'elle a soif de douleur, d'enfer, de haine, de honte, d'infirmité, de monde. Car ce monde, oh, vous le connaissez. Vous, homme supérieur, c'est vous qu'elle désire, la joie, indomptable, bienheureuse. C'est votre douleur qu'elle désire, raté que vous êtes. C'est des ratés que désire toute joie éternelle. Car toute joie se veut elle-même, c'est pourquoi elle veut aussi la peine du cœur. Ô bonheur, ô douleur, ô brise-toi, cœur. Vous, homme supérieur, apprenez-le donc, la joie veut l'éternité. La joie veut l'éternité de toute chose. Elle veut une profonde, profonde éternité. Chapitre 12. Avez-vous maintenant appris ma chanson? Avez-vous deviné ce qu'elle veut? Allons. Eh bien, debout. Vous, homme supérieur, chantez-la donc, ma chanson, ma ronde. Chantez donc vous-même la chanson dont le nom est, encore une fois, dont le sens est en toute éternité. Chantez, vous, les hommes supérieurs, chantez la ronde de Zarathustra. Ô homme, prends garde. Que dit le profond minuit? Je donnais, je dormais, je me suis éveillé d'un rêve profond. Le monde est profond, et plus profond que ne le pensait le jour. Profonde est sa douleur. Et la joie, plus profonde encore que la peine du cœur. La douleur dit, péris. Cependant la joie veut l'éternité. Elle veut une éternité profonde, profonde. Le cygne. Et le matin suivant cette nuit, Zarathustra bondit de sa couche, mit sa ceinture et sortit de sa caverne, brillant et fort comme un soleil du matin venant de montagnes sombres.
Toi, grand astre, dit-il, comme il l'avait dit jadis, grand soleil du bonheur profond. Que serait tout ton bonheur si tu n'avais pas ceux que tu éclaires? Et s'ils restaient dans leur chambre, alors que tu es déjà éveillé et que tu viens et que tu distribues tes dons? Comment ta fière pudeur s'en hériterait-elle? Eh bien, ils dorment encore, ces hommes supérieurs, pendant que je suis éveillé, moi. Ce ne sont pas les compagnons qu'il me faut. Ce n'est pas eux que j'attends ici, dans mes montagnes. Je veux aller vers mon œuvre, vers mon jour, mais ils ne comprennent pas ce que sont les signes de mon matin. Mon pas n'est pas pour eux. Un appel qui éveille. Ils dorment encore dans ma caverne. Leur rêve boit encore à la source de mes chants d'ivresse. Cependant, l'oreille qui se tend vers moi, l'oreille obéissante, manque dans leurs membres. Ceci, Zarathustra l'avait dit à son cœur lorsque le soleil se leva. Alors, interrogateur, il regarda en l'air, car il entendait au-dessus de lui le cri aigu de son aigle. « Allons, s'écria-t-il, voilà qui me plaît, voilà qui me sied. Mes animaux sont éveillés, car je suis éveillé. Mon aigle est éveillé et honore le soleil comme moi. De griffes d'aigle, il s'efforce de saisir la lumière nouvelle. Vous êtes les animaux qui me vont, je vous aime. Mais il me manque encore les hommes qui me conviennent. » Ainsi parlait Zarathustra. Mais il arriva alors qu'il entendit les battements d'ailes d'innombrables oiseaux qui voletaient autour de lui. Mais le battement de tant d'ailes qui se pressaient autour de sa tête était si grand qu'il en ferma les yeux. Et en vérité, pareil à un nuage, cela se déversa sur lui. Pareil à un nuage de flèches qui se déverse sur un nouvel ennemi. Mais, voyez, ici c'était un nuage d'amour, et au-dessus d'un nouvel ami. Que m'arrive-t-il? Pensait Zarathustra dans son cœur. Étonné, il se laissa tomber lentement sur une grosse pierre qui se trouvait près de l'entrée de sa caverne. Mais, pendant que ses mains se portaient autour de lui, et au-dessus de lui, et au-dessous de lui, et qu'il se défendait des oiseaux tendres, voyez, il lui arriva quelque chose de plus étrange encore. En effet, ses mains, à l'improviste, plongèrent dans une épaisse toison chaude, et en même temps, devant lui, un rugissement s'éleva. Un long et doux rugissement de lion. « Le cygne vient !» dit Zarathustra, et son cœur se métamorphosa. Et, en vérité, quand la clarté se fit autour de lui, un énorme animal jaune était étendu à ses pieds et frottait sa tête contre son genou, et ne voulait pas le laisser à force d'amour, et faisait pareil à un chien qui retrouve son vieux maître. Mais les colombes n'y allaient pas moins ardemment de leur affection que le lion, et chaque fois, quand une colombe filait au-dessus du nez du lion, celui-ci hochait la tête, s'étonnait et en riait. À tout cela, Zarathustra ne dit qu'un mot. « Mes enfants sont proches, mes enfants. » Puis il se tut tout à fait. Mais son cœur était libéré, et de ses yeux des larmes coulaient et tombaient sur ses mains. Et il ne prêtait plus attention à rien, et il ne se tenait là, ici, assis immobile, et sans même se défendre encore des animaux. Alors les colombes s'envolaient de temps à autre, et se mettaient sur son épaule et caressaient sa chevelure blanche, et ne se lassaient point de tendresse et d'allégresse. Et le lion plein de force ne cessait de lécher les larmes qui tombaient sur les mains de Zarathustra, et il rugissait et grognait en même temps. Voilà comment se comportaient ces animaux. Tout cela dura un long moment, ou un court moment, car à vrai dire, pour les choses de cette sorte, il n'y a
il n'y a pas de temps sur terre. Mais les hommes supérieurs s'étaient éveillés et se rangèrent en cortège pour aller à la rencontre de Zarathustra et lui offrir leurs salutations du matin. Car en s'éveillant, ils avaient vu qu'il n'était plus déjà parmi eux. Mais comme ils arrivaient à la porte de la caverne et que le bruit de leurs pas les précédait, le lion un instant en resta ébahi, puis tout à coup se détourna de Zarathustra et bondit en rugissant sauvagement vers la caverne. Mais les hommes supérieurs, en l'entendant rugir, se mirent tous à crier comme d'une seule bouche, et prirent la fuite et disparurent en un clin d'œil. Mais Zarathustra lui-même, abasourdi et étourdi, se leva de son siège, regarda autour de lui, se tint debout, là, étonné, interrogea son cœur, reprit ses esprits et se trouva seul. « Qu'ai-je donc entendu ?» dit-il enfin lentement. « Que m'est-il arrivé ?» Et déjà il lui vint le souvenir, et en un clin d'œil, il comprit tout ce qui était advenu entre hier et aujourd'hui. « Voici la pierre, dit-il, et il s'essuya la barbe sur laquelle j'étais assis hier matin. Pardon. Voici la pierre, dit-il, et il s'essuya la barbe, sur laquelle j'étais assis hier matin, et c'est ici que le devin s'approcha de moi, et c'est ici que j'entendis pour la première fois le cri que je viens d'entendre, le grand cri de détresse. Ô vous, homme supérieur, c'est de votre détresse que me parlait hier matin ce vieux devin. Il voulait m'attirer à votre détresse, me tenter par elle. Ô Zarathustra, me dit-il, je viens pour te séduire pour ton dernier péché. Pour mon dernier péché, s'écria Zarathustra en riant, plein de colère de son propre mot. Que me resta-t-il d'épargner d'autre que mon dernier péché? Et une fois encore, Zarathustra s'absorba en lui-même et se rassit sur la grosse pierre et réfléchit. Tout à coup, il se leva d'un bond. Pitié, la pitié pour l'homme supérieur, s'écria-t-il, et son visage se fit d'airain. Allons, cela avait le temps. Ma souffrance et ma compassion, qu'importe. Est-ce au bonheur que j'aspire? Ce à quoi j'aspire, c'est mon œuvre. Allons, le lion vint, mes enfants sont proches. Zarathustra est devenu mûr, mon heure est venue. Ceci est mon matin, mon jour commence. Lève-toi, lève-toi, grand midi. Ainsi parlait Zarathustra, et il quitta sa caverne, rayonnant et fort comme un soleil du matin venu de montagnes sombres.